Иннокентий диэн, мин Ньургуйаана диэн билигиннэр ама бүппэтэх буоллум. Долгуйа. Наһаа үчүгэй бу маннык киһи үчүгэйгэ долгуйар буолар да. Киһи хайдара сыанаҕа эмэ такой эниэхэ хаамай били большие деньги на цены диэн мээнэҕэ эппэттэр эбит. Мин бастаан сетевой бизнеһи хаҕалыырым чакырда кэпсиэм диэн да. Онно мин бу кэргэним наһаа улахан өҥө оҥорбута. Поддержкалаах. Бастаан ити кыра кыыспытын хаһан төрөөбүппүнүй 2007, дьэ 2008 сылга биир сетевой, американская сетевая компания билиһиннэрдилэр. Ону бараммын иһиттим, иккиэн кэргэмминээн истибит. Ити иккиэ буолан кэргэмминээн истэр хаама үчүгэй. Ити хаама-хаама хаҕалааһыныгар кэргэттэргитин аҕалыахтаах эбиппит. Итиннэ атар Ол иһин вообще сетевой, бу сетевая компания это семейный бизнес. Онно олох биһиги правильно барбыт эбиппит, тутуспутуна. Онно мин бу двоюродной убайым илдьэ барбыта онно, киниэхэ оттон махтал. Тиийдим, аны тиийбиттэр эрэ фантастически кэпсээтилэр. Ити Наталья Андреевна кэпсээбитин курдук сын, мечта киһиэхэ баар буолуохтаах эбин диэн дии. Хантан биһи онно мечтайбыт олоҕут туһуох, ханчыбыт туһуох, холодильникпыт пустой, күннээҕинэ олорор дьоннор дии. Ол курдук олорор дьон олох сказканы туһалан хаалар. Уонна Хабаровскайга хассын барабыт диэтилэр. Ото этэргэ хассын диэн курдук этэ. Семинар, онно секретин барытын онно истиэххэ диэтилэр. Онно кэргэним диэки көрөр истим. Биирдэ хаччыбыт суох. Хаччыбыт буолар. Киһим бар диэтэ буоларсан дии. Били этэргэ энтерер оҕолоохпун кыпкара, онон туган өссө инвалидностаах этэ, оччолорго бычкаайдым. Доруобуйам мөлтөх буолан төрөөхтөөтөх диэн курдук. Ой, олох харахпын бу хэмэн баран олох олох хайан да мин онно барыахтаахпын диэммин һэ хантан хаччы булуппун оло өйдөөбөппүн но поезд олорор этим олох плацкарт туох да онно бардылар команданан барбыттар этэ онно һэ сону билэрин кыргыттарым бааллар этэ киирдибит оннор улахан спортивный улахан залга киллэрдилэр эрэ да онно оннор элбэх тыһыынчанан киирди бу хайыы олороллоро диэтим да мен хаһан да билбэт сетевой бизнес диэни убай эрэ маннык семейный дьонно таҕыстылар омуктуу аҥараллар олор маннык оонньууллар аппараа диэн бөҕөлөр этэ онно үксүлүк успех кэпсээтим ситиһиилэри боп-боростуой дьоннор олор этэргэ дылы повар суоппар дьоннор ынырык миллиардынан туохтаххалар эбит диэммин боростуой дьоннор итиһэллэр эбит диэммин оннук туохтаах кэллибин секреттэр бу үлэ бу бизнес диэммин сэ ол хаһан хайаан кэллим ону киһи барыта кэпсиир буолла ону тиэрдибэппин хата Кэпсиир атыгын хайыа, но бэйэм олох хамсана сатыыбын барахсан, э? Но атын атын өттүнэн наһаа хамсаабаппын мин. Атылыы сатыыр эбиппин, били атылы. Онно аты тутуу буллара дии. Дьон хантан ыарахан табаар бөҕө туох бөҕө дьэ. Ол да буолар адьака туох бөҕө саппытым. Ранга бөҕө кыра кыратык саппыт эбиппин баҕанаатахха, э? Көтө-көтө букет цветов ылбытым хайаабыт сыанаатахха. Сетевой бизнес самое призвание, признание баар. Ханна миэхэ оннук букет цветка туохубайбаҕа искусственнай туппутум. Саас дэриэбинэҕэ ханта эбэкки кэлиэҕэ дии. Ол онно роза эбэкки туттарбыттарыгар вай, вы надо еще бизнес-тренинг хайаабым бата. Ону барытын мин кэтии маны Оҕолорбу хааллара хаалларын субуотай туохха барар семинарга презентацияларга. Онно дьэ мышление мунарытта хайаата. Кинигэ бөҕө аахтым, аны бабарахсым. Үс сыл быһа тохтообокко кинигэ аахтым да. Киһи ол утут диэн дылы. Арааҕын ити Джим Рон, Роберт Кийосакиттан аҕалан олох туох баар ити Джим Рон, Рич Гейдж, Джо Витали барытын аахтым. Олох кырдьык даҕаны киһи ити сөптөөх кинигэни аахтахпына киһи мышление туолуйар эбит. Итини кыайыахха наада бастаах. Уонна билигин аныгы бириэмэҕэ YouTube диэн баар дии, ити YouTube камера. Сэһэр уруккуга тиийиэххэ эрэ. Онтон дьэ ол мышлением уларыйда, уларыйда, дьэ хайаатым. Но кыайбакка тохтоон хааллым. Потому что атыы-тутуу били дальше кыайбакка тохтоон хааллым, наһаа хомойдум уонна оннооттон оннук кырдьар бириэмэбэр илиибэр дэлби туох таҕыста экзема тарбанамын олор ньирбинэйдэ хаччы оҕоттон да буолуоттун аны чайга ууйабын илиибин хайыым дэлби бааһырдым аҕай дии ол илиибин маннык гына сылдьар ол быгар өссө Мин кыспыт чака кэте кэте бэскас тысты атылыыбын дан. Отакачча Дии наман билэр туохха баран атылааччы дии. Катокка. Хасса хоох барытыгар баран иһэр. Онон да хайыыбын. Чаката вперед. Катокка баран атылыыбын, ыһыахха атылыыбын. Наар мин тутултаах аччым. Бэрэски диэн били тугу эмиэ туох да расаабат уоҥун оҥоробут. Муос Муос оҥоро-оҥоробут. Наар оннук наар хаччы оҥоро дьон. Дьон мунньустар иһигэр хаччы баар диибин дьон. Идеялаах оннук дьон атыннын хайыыбын. Онту киһи була. Но бір күннээх хаччы. Кэргэним таксист, эми ол масына дьонно да хаччы кэлбэт булаа дии. Оннуча уксунан бэйэм оннук хаччы оҥоро наар оҥоро идэлээбит. Аны истэнэбин ол быһыылана. Онтон Семейный подряд бизнес буолду. Таксилыыбыт барытын оҥоро биир традиционный бизнеска киирэр буоллахпыт. Тоҕуон сыллардаах, икки сыллардаах диэбит. Оннук бизнес уже барытын аастахпыт дии. Онтон бу астыырга Дьэ, онтон иккис тема, иккис тоххатте. Дьэ, ол доруобуйам били хайаатын кэннэ соседка ой, эниха наадалаах Гена бар олох кытаат оло витаминнэр бааллар диэтэ. Ону истим, иһиттим истибэтим, онно ыстанным. Ону кэпсээтилэр. Тибетская медицина астыыр дьонуттар. Баады. Онно дьомун бу Наталья Андреевна билсэбин. Онно дьомун бу директор Александра Базаральяевна билсэбин. Онно дьомун билсэбин. Онно наһаа элбэҕи билдим эмиэ. Доруобуйа туһунан. Дьэ онно БАД, витамин диэн туохха туһалаан буолар. Дьэ ону истим, ону иһин результат ыллым, эбэ үчүгэй. Ону кыыс онно эмиэ рамкалар алта хайаата. Мээнэ чуо. Эмиэ түгү маркетинг диэн сыһыаннаах буолан маркетинг дэлби үөрэттим хайаатын. Онно 4 сыл юм учебата үлэлээбиппит диэн. Онтон били туох евро дээн хайдах туги суммабыт наһаа битэн хаалбыта. Ол кыайан били өрүттүбэт пакетын аһан баҕа туга. Кальций туһунан, сүһүөххэ туһунан, туохха туһунан диэн. Дьинэн үчүгэй, но кальций били витаминнээх буолан. Чоҥҥо эмиэ тохтоон хааллым. Ол сылдьаммын буоллаҕына дьэ туохха кыргыттабын кытта билсэ сылдьабын Наталья Андреевна кытта. Биир үтүө күн Наталья Андреевна арай сообщение түүн ол хабысхаҕа киэһэ телефоммун көрөбүн арай онно Юргиана, давай наһаа үчүгэй продукциялаах продукциялаах телевидение тардыран туора маары көрдүмсэ наһаа үчүгэй Казахстан киэнэ таххыбыт давай көрүп үөрэт диэтэ ону көрдүм дэлби били результаты кыдьык шөбө ашми олон били түргэн май результат диэти ону көрдүм сөбүлээтим аҕай онтон давай маркетинг ыыт диэтим ону маркетинг сыһыаннаах буоламмын маркетинг ыыттаран бараммын арыйан көрдүм били хас пуун баары шөбө пуун баар диэти Потолок. Потолоктаах. Оо, көрөн бараммын оло эмиэ үс күн утуйбата кэлиитим. Туох баар кэлиитим. Туох баар иэһим күөһүм баттаха булсунна. Били биир киэһэ. Бу киһини онно манна кииримэ диэтэ. Затеялаат диэн курдук. Дьэ бу потологу көрөн баран дьэ хассын олох бронзовай буолар эбиппин диэтэ. Ол түнүстүүнчэ нэдиэлэ аайы ыллахпына да туохпун баҕын саҕар эбиппин диэмин диэн хайаатым. Ото чисто бизнеһин сөбүлээтим. Конкретно. Уонна дьэ хассын ол уже киэһэ подругаларбар Александра Заровняеваҕа ыытабын информацияны сразу билигин директорбыт региональный директор билэҕит бары. Ол кыс кыытабын кыыһым буллаҕына өр баар көрбөт, үһүс күнүгэр биирдэ көрбөт. Ону ону даҕаны звони гынаммын Саша, давай, көр оҕолообун этэбин. Эниэхэ наадалаах диэтим. Давай диэтим, как поло диэтим. Өктөөҕүн олордубут диэтим. Э, ону кыыһым көрдө, арай ээ көрүө да оттон. Көрбүт быһылаах хассын күнүгэр арай звонок тыаһаата. Хассы да 9 чааска дьиэбэр биирдэ баар буола түстэ. Ити кырдьык, маннык улахан А4 паапкаҕа да Хоруммут аҕай бүтүккэ барахсан утуйбатах. Түүнү быһа үөрэппит, маркетингын үөрэппит, уонна биирдэ баар буола түстэ. Үргэни бардыбыт дьиэтэ. Вообще олох хараҕым айан хаалбыт, олох киһим олох атын ту олох дьиэтээҕи халааппыт курдук ыстаммыт быһылаах. Аны кэлбитим Наталья Андреевна онно баар. Хаһан кэлэн ыҥыра охсубут буолла нам курдук иттэн истэ баар буол. Оччолорго онно кыракый туохха итиннэ норхааска эмиэ арендалаан олорбуппут бычкаайы бабочек. Дьэ онно били ыскылаах туох Онно олороммут дьэ үөрэттибит олох олох тщательно үөрэттибит олох бүтүннүүтүн. Дьэ ол үөрэтэн баран хасыҥҥы күнүгэр уже ыҥыран саҕалааппыт подготовкатын. Харса үлэлээн хаалаатахпыт уже балтараа сыл буолла хаалаабыт үлэлээбиппит диэри. Ол 11 күн иһигэр уже офис арыйбыппыт. Бэйэбит хааллыбыт диэби курдук лидердарбыт наһаа көмөлөстүлэр үөһээни Курнаш Билисова, Марат Жакин, Талгат Сидоров, Тамарова бары билэҕитчи. Кинилэр олох өҥөлөрүнэн, көмөлөрүнэн бу Саха иһигэр билигин күүрбэт ыйынча киһи доруобуйатын уонна финансовай өттүн көрүннээн. Мин тылы биэрэммин кэргэммин. Бу маны көрдүм мин. Эмиэ Ньургааҥылыын икки киэһэ сытан баччаны ылаллар дуо диэн. Аны токуйдуубун эр киһи уже хачытын токуйдуубун. Ол хачытын токуйдааһыны була бу Саха иһэригэр бастакы кэлэр Казахстантан, онтон дальше токуйдуубун. Россияны баһылыбыт диэн. Оччоҕуна дьэ биһи миллиардердыр бу маннык глобал директор буолабыт спокойно дии. Нэдиэлэтээҕитэ хабай диэннэр. Нэдиэлэтээҕитэ 525 тыһыынча. Потолок. Потолок. Ону төҥкө төгүллээ. Ты инструмент была. Мен билин серебряный директор буолабын. Бу хаҥа эмиэ күлэйдии барабын. Үлэбинэ, бэйэм үлэлиибин. YouTube, Facebook, туох Инстаграм барытын үлэлэтим. Холодный контактарына үлэлиибин. Оннук эмиэ можно, холодный контактар үлэлэтэр. Аны буола эр дьоннору олох атаахтаппат баҕайытара. Бултуу барабыт, хаастыы барабыт дииллэр. Олох ыытыма. Ким билэр да барҕанаттарына билэр. Оннук ороскуоттаах буолуо. Бириэмэ атаараллар, сүтэрэллэр. Лучше бу манна үлэлээннэр аҕыйах иһигэр тулуйан түһэн баран достойно хаччыланан биир сыл үлэлээн бараннар достойно кустулар. Ол кэргэттэргитин манна аҕалын диэн этэр ити. Манна аҕалан ыла гитнэрин. Ол кэнтэн достойно кустуу бараллар. Спокойно, хобби курдук диэн. Хаччы үлэ турар буолар. Хаччы хаччы оҕо турар. Бу семейный бизнес наһаа хасыл да киһи тунана бальзам конечно оҕолорбут кытта диир уолу бронзовай буолуохтаах кыргыттар кыыһым эмиэ бронза буолуохтаах уже хайаан өйдөөн хаччы хамта кэлэн билэллэр бу то онно оҕо хаастары бары маамалара сетевой бизнес улааттахтара ол иһин били уже кинилэр эмиэ хайдыла ыйааһынныыллар мин оннук нойонно үлэҕэ үлэлээтэх онно харчылыырым оччо харчылаҕым эһи билин хаалаҕа диир маамалар просто швея уонна бу сетевой бизнеска нэдиэлэ 105-ни ылар былаана ханаан көрө сетевой бизнес дьиэбитин барытын ону полностью ремоннанныбыт. Олаһаамы мечтаабыт этэ. Ремоннанныбыт, дьиэбитин ремоннанныбыт. Массыына учаастак ылынныбыт. Lexus. Ой, хаамай оны кредит. Кредиттарбытын, олох билигин яна сылдьар олох бесконечно хаһан да бүппэтэх били уһата-уһата Биирэ аһаа, биирэ сабан. Да, да, оны курдук кредит. Аны була бу үчүгэй диэн помогая другим эһиэхэ бу көмөлөһөрбүтүгэр бэйэбитигэр эмиэ отчоннун эмиэ эргийэн кэлэр. Ол иһин биһи бары заинтересованы. Үөһэттэн бары алларааттан бары бииргэ тахсыахтаах. Ким хамнас иһи ыллаххытына, биһиҥҥэ бөҕү ыллаххытына биһи биһиэхэ үчүгэй. Ол иһин заинтересованы. Вопрос беребин да. Иннокентий хайдах уһуктуутай? Хайдах талан уһугуннарбыккыный? Ол кинигэ ааҕан кэпсиибин. Hep оны Аны интириэһиргиир. Аны интириэһиргиир. Толика кинигэ бараҕабын, тоқта кинигэ бараҕабын. Киһи күнчэн аата ааҕа сылдьар Богатый папа диэн ааҕабын хаччыны хайдах оҥороллор сетевой диэн тугун уопсайынан үөрэтэн киирэн барар. Продукциялаах компания, значит, Амбей игин үлэлиир бу Амбей тоҕо оборотун хайаата дьоннор миллионер буолбатылар байбаттарын дьон көрөр буолаан бу дьоннор үлэлэрин уонна астыардар үлэлэрин көрөҕүн ол алтон сыл буолла үлэлээбиттэрэ ол тэрилтэлэр бу компания була хабыстаах икки эрэ сыллар үс сылыгар икки сыл Ити хаҥа кэлбит компания диэн бастакы туран ону толкуйдаабытым мин. Бу компания будущайдаах эбит диэбитим. Продукцията буоллаҕына олох кыраттан беременнайга барыларыгар тиийэр, быстро расходуемый, били товарооборота элбэх. Иһит хомус буотах. Амбейдергэ, например, Атын туохтарга, сетевой туохтарга иһит, хомус иһин баар буола, мыыла иһин баар буола. Конкуренция. Конкуренция диэн буолбат, просто туох дииллэр. Бытааннык бүтэр. Здоровье. Киһи олоҕор Например, эр киһи помаданна хаттубат буолла. Обхват населения. Аны мировой масштаб киирэн. Ити туох бу компания. Биэһин сылын государствоны ылыахтаах. Ону эр дьоннор ити мировой туохха киирсэргэ эр дьоннор хайаан да наадалар. Бу билигин хаамай наадалаах бириэмэ сылдьабыт. Бу пандемия игин кэллэ, инэн хайаан өстүк күүскэ үлэлиэхтээх Онон кэргэттэргитин бары кыттыһыннарын хайаан даҕаны. Ыллыгыт, массыына олордубут, кэргэҥҥитин кытта бары талын. Үлэлиир Нерюнгринынан, Хабаровскайынан, Владивостогунан ити вообще тутуллубатах куораттар туолар. Москва, Питер, дьоҥҥо кэпсии-кэпсии Бриллиант Талгат Сиитов оннук хаалаата. Аулларын Казахстаҥҥа кэргэннэ ыллылар да быраап. Оннук айымньылар этэ ити дьоннор. Оттоннук эрэ гынна. Регион арыйалларыгар биэсэ бэйэбит арыннахпыт. Маннык онлайн бытта бэйэбит билэр буоламмыт. А так манна хахалар полный булааны. Ханна Казаньга олороллор, Америкаҕа олороллор, Канадаҕа олороллор, Турцияҕа олороллор, полный да Ол аймахтар аймахтары через людей булан даже киһи отношения оҥостон үлэлиэхтэр. Калининград. Да. Уонна өссө биир вопрос продукцияттан результат. Аны булан мин здоровьем кырдык мөлтүү диюта. Бу астыыр компания иннинэ быарбына Нааны бардаммын. Ону була астыыр компанияны эмиэ иһэр таанды. Ону мен улаханнык туһалаабата быарбар. Ону манныгы боробулаан турбут. Наана бардам кэбитин ол быарым дөккөдүк ыраастыыр этэ. Үөһүм бастаан маннык тоҕурхай этэ, гифтаата. Цирроз печени диэбиттэр. Эн антеннахпын уже тыккырут диэн курдук быраастар ыытан испиттэр. Ону билигин бастаан бардам иһэн, уонна иммунолюкс иһэн маны. Иммунолюксы иккини бүтэрдин. Уонна онно үчүгэй. Продукция. Ону иһэбин күн аайы күҥҥэ уже иккилиини үстүүнү иһэбин манна. Испирейдаах буолуйум. Анализ туттарбакка бэйэм прекрасно чувствую. Все-таки сравнение до и после. Вот эти иммунолюксы аан бастаан саҕалыыта көрө бэйне ыалдьан дьылла төһөнөн саҕалааппытый? Иммунолюксу кэнникки кэлбитэ. Мин бастаан хаалыыбар бардаахтаах хаалаабыт. Хас төһө биримэстикин? Бардаан була где-то сыл курдук буолтун кэннэ кэлбитэ иммунолюкс.